Parkorasan madihita salutna, tapatupa do permingguan di bagasa sedarion, menang pesta paduaho di hasasaur di parbadia, tuganup akan porsia di Yesus Kristus. Atong jalo hamuma tabisian hami namar hubas di bagasa tikion. Selamat hari Pentakosta madihita salutna. Sarmatod dini Tuhani tuganup hitabe. Oton di parbadia masuk maho turaki, pasauron ma asini roham, nang denggan di basap. Tapaluas matodii mengarajai roha nang pikirata jelata pabulus ma parsauran dohot jebata di bagasa parminggota sadarion marhite-hite na jumulu hita martangyang nauhom di rohat tabe martangyang mahita. Amin. Mari dimahita siap buku Eden nomor 645 ada 2 Romaho Parasiroha. Romaho Parasiroha, say pagirgir rohako, mangedeho dengan basa di lehonmu diawo, tiruanku masuruan mangendehon sangapni pujioku ho Jehovah partano batoaki. Jongjong mahita. Namalua doton diku alahagogoonmi posrohaku boanormu dirikon tu surgoi Yesus ay lului au atikni alilua nadihoko bodoau namambay mangolua. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumapalangi dotanoon. Amin. Songonon nina Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhamu rohanai baru, dohot todi nai baru, tubagasan ati-ati muna, jala usatokku do roha batu sian daging muna, jala lehonokku Tuhamu rohana marpakilalaan, jala lehonokku matu todikku, Tuhamu tubagasan ati-ati muna, au do mabaisa asa marparange hamu di bagasan akapatikku, akka uhuppu pe radutam muna, jala patupam muna do, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, udok kami maulati tuho sian nasarohanami, ala di paujak ho huriam di tanoon, jala ala dohot hami di jauh hotusi, saya suruh matod di parbadia turohanami, asatung uparhatopot hami ho di hangulun nami, asarohot tuho hami marhite-hite haporsiaun nasitong, jala asatotong huhalas sok kami pasangap peguarmu, na terpuji roli saling lilingna. Amin. Udul mahita. Aholongo siang ginjo
asini roha sai bongoti rohaku Yesus nako kasih roha Patik nile bata di pestata sadarion ima patik palimahon dot paunopon tunglon ma didok patik palimahon ikon pasangapomu don atorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tanu nanilon ni Jehovah di batam diho patik paunopon unak ko mamunu atong rap mangidogogo mahita tua dopan nile bata laho mangulaon patik nai Ale Tuhan di bata saya pergugui mahami mangulau lahu partu patik mi. Amin. Jongjong mahita. Di hadapan nili bata na badiai tatopoti madusatta nagodangi martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di balwagidjang podo na patupahon hasasani dosa di hami halak na nadangolon marhite-hite anak aholongan ni roham. Saya sama roham di hami, saya asima roham di hami akan na mangarsakon dosa nami. Lehoma tuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhaporsiaun laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa pasat hami diri nami tuho gawe pelian na mangolu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasan ni dosatta.
songo sitong na mangulwa nina Tuhan Jehovah tung na solomodor hak kumida hamatian ni halak parjati so ikon mida hamumulak ni parjati tumadik ko dalan nai niyan asa manguli ibana asa ngapon ma dilibatan na ligidjang. Amin. Hudul ma kita. O si Panguluwa sa itopot matawo sa urang mandawda o siyang duhako o si Panguluran ibu Epistel hatani tuhata di pesta dapat dua honon iman atar surat di 2 Musa bidu 35 ayat 30 sa 35 tajahama marsika sorin songlon mahatana lungi Roma hatani si Musa tuhala Israel idahamuma nunga pola di Jehovah sahalak na margor Besalel anak ni si Uri ima anak ni si Hur sian marga Juda. Bunga pola di bohitot di debata rohanai markap staran markap pardean dohot markap perpetuan mangaradoti saluhut ulauni Asa dipikiri rohana hapardian nasumurung lama maddi sere perak dohot tobaga uhut maguhir dohot mamijor batu intan mamadei haupe mabahen hapardean marragam-ragam akup ni nunga di basa-basa Jehovah hamaloon tubaga rohana mengajari halak na asing ibana dohot si Oholiat anak ni si Ahisamak sian margadan bunga di gohi Jehovah rohana sida dohot apistaran laho mabahen hapardean marragam-ragam mamadei hau maputsa dohot mamangit abit sian bonang narata langit narara dohot namakhep nang hai potar na halus tole hapardian partonu asa dibahen nasida hapardian maragam-ragam jalan dipikiri rohana sida hapardian akan nasumuru ima sahatna martua do natumangion hatani debata jala na pepsa. Amin. Perjalanan Yesus di dalamku, tolong ditangani manogua, nang ngoluku holo sompaoku, tusolan mardalan raponan, ubotodo. Bakas panoguonmu diiring hodolak kaki sahat rodi ujung ni pardalaku Jongjong mahita ogumaa jorok tulang bumi tahat tidak kemah porsetai songonna hina tidak koni dongata sa porsa di sadok portibon rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna satu dosan na tumapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhan di si Maria na gawe-gawe setor di perbadia adorak suabubuan ido tuhata na tumaw na bernit
di panguman ni silatus na mati terpajal do ibana di pinar silang na tua tu banotoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manait tu surgo la hudul tu siamun ni debata Jehovah anak nai di simay mana paima mulak suku tanoon manguhumi halak na mangolu do na mate au porsea di dota di parbadia jaladok sadu huria na badia huria atau panyala Kristen akan na badia do dia sani dosa do dia tay na madok mulak mangulu suku daging ni halak nang mate do dihanguluan na sorsuda amin. Merede kita siap buku Eden nomor 100 ayat sada. Martang yang mahita, dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna, di hamuaka manami dohot inanami, hatani Tuhata nagabe jamita, pesta parningotan hasasaur nito di Porbadia Pentakosta na paduahon di bagasan Tikion ima hatani Tuhata natar surat di sada Korin bidu 2 ayat sada rodi ayat 5 songonom mahatani Tuhata tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi aupe dinaroi au tuhamu akadongan dada marhata hamaloon manang marhabisuhon auro mamaritahon tuhamu panidangion taringotu debata ai hupasada dorohaku nasotupa botookku di tonga-tonga muna agia aha dukon ni Jesus Kristus madok berita ni silangna marhagalion jala marhata hutod doau di tonga-tonga muna jala bobonosan situtu hataku nang parjamitau kupe dada marhata habisuhon namalo mangaiton todi dohot hagugoon di papatar disi asa marujahan haporsyaw muna di hagugoon ni debata unang di habisuhon ni jolma. Di hamua kadongan saha porsyaon topik jamita di pesta parningotan hasasaur nito di Porbadia manang Pentakosta na paduahon di bagasan sadario madok hidup oleh kuasa roh molo di hata batak didok mangulu hinorhon ni todii di hamua kamanami dohot inanami totu sudido hitanahing mangulu ate semua kita pengen hidup. Ujamin dang adok siak kita on na mangidu asa mate. Dang adong ate. Alenak pesongoni dak sai binoto tutu. Ala ni dangolna, ala ni hatchitna. Alai molutung adong pe na madok mate petaho ninna. Yakid duau olah kata deh. Akaina dujut madok songoni molodak tardok behata tu hamu inna tu akageleng nai rupani
mate na mau inna lokma disitakon porhasi ape holak kata doi ai buktina hola makuling porhas ronggor gugu itor mebiar doi bana jala olo do gabe itor di dog gaitu di Tuhan itor serius do ninna rupani unak pitor turoha hamu akadongan saha porseaon haru naung dirukung na hosana adison nai hosana saitong do pe tapangido asa mangulu duk pe betul-betul habis baru barani hitamadok ngalau be ibana dia sudah pergi alai tong dodang barani hita toktong madok mate jadi tapa halus-halus do rupane bahasanai molo hudok sudah do hita naing mangulu tentu keinginata sudah pasti tidak sekedar hidup dakkolan asal mangulu molo sudah hita madok naing mangulu pengen hidup ingin hidup saya yakin kita pun hidup bukan sekedar hidup dijamita dia karina salpu ngahudok songoni dang bui be holan sekedar hidup ikon ngulu namar guna jala namar lapata manian ngulunai ngulutai dihamu akamanami dohot inanami sanga doa dong iklan na beruom madok songonon bikin hidup lebih hidup holani iklan rokok jadi molohu lapati rupani mungkin holat diisap sigareti gabe tabba semangat may bana gabe tabba mangulu may bana bersemangat nguluna ekat juk do tadok molo so marisap yesui ngamale muse dang marisap olodo gabe sesongon na balik tiang di bere alai holat dial si piana buti rupani sigareti sahira namulak tot ditu badan songonima pangalapatan ni besatiki di iklani bikin hidup lebih hidup songon sihir put pinasompu mangulu alai holat ditodong otik pitor mangirput gabe didokma sihir put jadi molo holan asal mangulu do pinasompu songoni mangulu doi alai holat digurtik otik itor mangirput songo sihir putih dihamu akadongan saha porseaon asa tutuju pangulu na mangulu ikoto di ido na panguluhon supaya hidup itu lebih hidup Roh Kudus itulah yang menghidupkan aijol mana parjului pesi Adam ujudi toppa debata dung digana topana diobuso mahosa hanguluani gabe martodi namangulu ma ibana jadi holat digana buti tak saya olani diobusod debata Jehovah ma hosa tujol mana perjului gabe mangulu ma ibana mangulu dan idok na disidak kolan boy mardalan dak kola boy mamereng dak kola boy marbinege na peting boy mendengar bisa melihat bisa berjalan bukan mangulu na nidok na disi ima marroha marpikir makilala ay holat tujol madui di leo jadi molo adong pesatabi pinahan binatang boy diajari jol mamardala dia segala macam tetap dui binatang jol madu mengendalikan ni ay holat jol madu na marpikir jol mado na marroha hola jol mado na buy makilala jadi molodang sahatu singulu ni sasahalak dak tohodo pei na mangulu jadi sekedar hidup dope asa to di ido na patu pahoni
Todi do na mga leho roha, todi do na mga leho pikiran, todi do na mga leho pakilalaan, jala todi do na mga lehon hapistaran, dohot habisuhon. Molodangi gabe hikmat manang bisuk ni portibioma di pangasahon. Ito na nilok ni Apostol Paulus di bagasan turpukta sadarion. Mulubuy pe iba na mamaritahot Tuhani, mamaritahon barita taringot tu silangi, dada bisuk na sa diri, dada malo-malona, dada habisuhon ni jolma di pangasahon ibana, alai haguguon ni todido na mangula di bagasan dirina, asa gabi mangulu jamitana, gabi mangulu semangatna maka tidak kutuhani. Kalau enggak, memang dia tidak mungkin seperti itu. Alai alanong ditugi hoto di ibana, digo hito di ibana, nang pegudang akahambatan, nang pegudang na mangurai, nang pegudang na manusai ibana, manggugai ibana. Tapi roh itu yang berkarya di dalam hidupnya. Taboto dosa tiki di zaman ni Apostol Paulus, jolma lebih senang, lebih menyukai filsafat manusia daripada pemberitaan firman. Molo mangasahon habisuhon ni jolma do pakyon ni Apostol Paulus, saitong ma mangaito tu dirina. Lausongoni do hita, selama kita mengedepankan hikmat dunia, mengedepankan hikmat manusia, madabu tuhagi jangon ni rohama hitaon. Habisuhon ni jolmai say madabu do itu hagi jangon ni roha. Jadi hataniope say toktong nama marangguanggo, angguau, o mamanganggo. Adong do jolma satu ngado pe di do dongan na nunga pitor di do ibana ngahubotoi pasoma ngahuboto pe na di rohami. Hape dung di pato orang dak songoni na di rohan. Asa molonunga songonon biasana dang riko pe di situhan. Ayang gunung du iboto sudi. Ngadia tusi sudi buat apa Tuhan baginya? Makanya dia tidak kepingin mencari Tuhan karena dia sudah merasa hebat, dia sudah merasa tahu. Ido asadido Apostol Paulus di bagasa turpukon tung todi ido na pinangasahon ni ibana. Tuhan debatado na mangula di bagasan nguluna. Molonunga habisuhon ni jolma say di pangasahon dang riko bedisi Tuhan puasa ay nga upo Tuhan ibana siya Tuhani jala akasi songonom ma jolma na merasa hebat songon na masa nuaing rupani say di pajongjong diri na ahli pakar hape madok Jeremia pe ngamar salaan Yesemia nataboto Matius olak ni 20 pasal lo alai ga biadong Matius 40 alai berani do rupani pajong joko dirina sebagai ahli sebagai pakar bahkan melebihi orang-orang yang lain. Hamu akadongan saha porseaon tod di do na panguluhon laos tod di ido na patauho kita tuaka ulaw na tama na mabuan hanguluan tu na humalia kita. Ido lapatan ni topik ni jamitata di bagasan sadarion. Asa ikon auhonot tadui salileng tod di ni debata na mangula di bagasan nguluta, salileng tod di porbadia na miat di bagasa kita, porsia mahita, sa itu gihonon na dohita, tuaka ulaw na dinggan, patupahon aka natama maparbuehon aka parbue na denggan di nahumalia kita
saluhutna. Di pasu-pasu Tuhan tamahita, patu pahoni di godu siganu pare. Amin, martangiang mahita. Maulia tema diho Tuhan, dihatam na ukubigi hami, pasu-pasu mai, jala pargugui hami mangula hoca. Asa tahu hami Tuhan pinarguguan ni asini roham, pinarguguan ni todim to diporbadiai. Pasu-pasu ma parsauran nami, pasu-pasu kaparmingkuon partangiangan na hupatu pahami sadarion, makalason parningotan di hasasaur ni todim to diporbadiai, tuaka na porsia diho. Tuhan Jehovah debata manami, dihoma daging dohoto dinami, diaka na mangulasiulaw nami pe, toktong mapasu-pasu kami, pasu-pasu akan nahula kami di hutanang di baliat, di bagasan Yesus Kristus martangiak. Amin. Marete mahita sian kukwede nomor 670 ayat sada laos tapapunguma peleata. Tongos ma sodang min, tongos ma barita na uli madungoy na modomi, tongos ma barita na uli madungoy na modomi. Rimahita jongjong, tatangiakon mapiliata tuadupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus, kupasahatami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, saijalo may gabe uap na hucus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon mi, tondiro di pamataku, osadohot gogoki, rodi saluhut artaku, upasahati tuho, naso ucato alia manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say romaharajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Saleleng ni leleng na amen. Jalo hamuma pasu-pasu siat debata amata.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tu todim. Amin. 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 Selamat hari Pentakosta madihita saluhutna, horas madihita.